Sini Tipra Mothani, CWC ni member, tai sini Kacham, district president, sini Khoroksia Kacham, sini Chakra, Purungai, Watra be Bujaka, Pencil be Perejaka, Hypanoto Paniman Thailand, not to Korang Tishanai, Hypanote Prasaro not to do like Boy Sakra Panishin Loge Tong Tong Baiko, Vijay Kumar Angkolbai. Borok jelo chop ja khatemo tong chi noro kaka korno sing jamatia song norok no thinanga khorokja ke kok sai thangpai no laibuma kotorma se borok ai borok chini loge tongo o telemura division taon re ta te boku song chini laibuma rono sai khanari klang thangano ang borok tapo ga pharo chini borom galang Ranjit Kumar Dev Bormano Kendra Sarkar CAA pass khaina nai tongo implement khaina nai tongo Norok abu muito nardi. CAA 5 বছর ni bisingo 2014 dora ayang narni Hindu ayang narni Thuru ayang narni nini Buddhist ayang narni Parsis ayang narni Christian rokno senioro jaga marinai takuk tepokso haini se o chini Tripura borok bang hilik jak Haine Shoti Prasaro Manthai Maya, Haine Shiti Prasaro Bigra, Haine Shiti Prasaro Kusubjak, Tai Dereguti Hai Borok Tongho, Ayang Naro, Hindu Ro, Aborok Paikan Kechini Tong Thai Borok Tangnai. Borok Tangnai! Tini BJP ini Tongnero, Tini IPF ini Kokotor Sai Tongnero. Norok Tanai Naridi, Takuk Tebo Kuksong. Anggaran so Lok Sabha nirbachan segango BJP sarkar CAA pass khaina nai tongo bolong ingebo forest ha saman ingebo puniyago Tripura sara boro thangnai phok khaidani jagara tausi tongani jagara tausi ni thani obahike jono sete o hani besarok जों kamai thangnai aboni bagino khorang tisane nango Aboni bagino thansang lani nango aboni bagino poborani kokhane nango aboni bagino lama khane nango takuk kebe kusong aboni bagino lama khane nango tini salsaya teibo maung khane CAA phai tongo ang norong sai tongo tai 20 din bisinga declare ang nai CAA approve ke horm hor chungai Tripura wa hor chungai takute bokuk song. Amari wali mo, sultawo mo kendra sarkar na